Mi socio a bin mas o menos trinta pa shete mainta, anto el a yama, el a ripara cu nan a kibra e kantoor, anto drenta. El a yama mi mesora, m'a tuma, m'a yama guardia polis, anto m'a duna parte, anto polis a bin mesora. Despues m'a yega, anto nos a ripara cu nan a kibra un bentana di e kantoor, anto nan a haci su fechoria aden, nan a kibra basta cos, nan a bay cu cen, nan a bay cu telefon, cu laptop, anto diferente cos. Despues nan a drenta aki den tambe, den e lugar di trabou aki, e garage. Anto nos a cuminsa sinti falta di hopi material, herramienta, anto nan a bay cu un minivan Suzuki Shinichi, nan a bay tambe cune. E cos a wordo sucede mas o menos 3 or di madruga, paso nos tin video. Anto nos a ripara cu mas o menos e ora ey nan a drenta kibra e lugar aki. Polis a bin haci su investigacion. Awor aki nan nos mester formula e denuncia oficial. Anto traha lista mas o menos di loke nan a bay cune. Cos importante ta wak si e nos por haya e minivan, paso ta un auto di trabou. Nos tin basta cliente wardando nos, pero ya, nos a tuma contacto cu nan, anto nan sa cu e momento aki ta dificil. Anto ya, e un perdida hopi grandi, vooral di material, herramienta cu ta dificil pa haya, paso nos ta traha cu cierto ekipo nan cu aki ariba montaña herramienta, asina. Anto e dificil pa nos. E negoshi ta yama BHM, nos ta den zona industrial aki. Anto nos tin un negoshi, nos ta bende brandblusser, cos di paga candela, tur tipo di cos ey. Nos ta haci mantenimento, mantencion di compressor, anto nos ta yena aire pa nitros pa e compania nan cu ta traha cu turista, pa divers. Anto nos tambe nos ta haci certificacion di tanke, si bo ta mira, nos ta haci certificacion di tanke. Anto un di e perdida grandi cu nos tin ta nan a bay cu e laptop cu ta funciona cu e aparato di haci e hydro. Esey ta un perdida hopi grandi, paso e aparato ey ta bin cu e machine completo. Nos kier haci un yamado e publico boneriano, wak si nan por, nan tin un tips, wak e minivan, si nan sa di algo, djis pa duna aviso e polis. Laga polis haci su trabou, anto pa e tipo di cos aki no ta sigui sucede, pasobra awe ta ami, mañan ta mi bisiña, anto e comercio ta wordo afecta. Pasobra aki nan tin basta hende cu ta traha, anto nan ta gana su salario di djakinan. Anto awor aki nos ta cu man mara, manera e ta bisa, pasobra nos no por traha e dianan aki. Anto si un hende sa algo, please tuma contacto cu polis.